Obair dhéan, tuirí maithas an orteist. Chua móra chun cainte leis an gharmthóirí. Bhína si dó gur a spéis aici cuasa cemica a dhéanamh in Ollscoil na hÉireann Gaile. Dúirt an gharmthóirí gur a 40 pointe CAO ag teastal waithí, agus go gach sí breis oibre a dhéanamh do teastach waithí an cuasa sinna á. Chuir sé cuairle a leasa orthaí. Rinne móra cinenne obair na gapall a dhéanamh. Cúpla lá in dhíth sin, chur cara síle ceist ar teach chuig disco in dhéanach le. Bhí fún ar bháda imeacht amach ach dúirt sí nach bhéiteach si, mar go go leor obair bhaile le duine aici. Tá buchalaí ag imirt cisfeile sa chúla. Caicís in dhíth sin, thug Mícheál cur de teach chuig an bictiúlan leis. Scunan den chéad sca a bhí ann dar leis agus bhí sé ar siúl ag a 8 chlog sa Savoy. Bhí móra idir dhá chuirle. Chin sí leanach leis an obair. D'oibre sí go dtíon díchalach siar amach san oíche. Tar éis tamil d'oide a thathar buartha fuaí. Dúirt an mháthair gur scoilide den chéad sca í agus go mbeadh sí ceart go leor. Ní rá ach cúpla mí fácaí agus idir an dá líon bheadh sí an a scí a ligean ag na deirí seachtaine. Sa deire hir hall tháinig na tuirí orteiste amach. Fuair móra 45 pointe. Bhí áthas an domhain orthaí. Chréisligh a cóirde lei. Dúirt siad gur luach a chud saothar fáte aice. Ag deire an tabhra, thug móra aghaidh ar Ollscoil na hÉireann Gaile. Bhí sé ag tuairt faoi chursa ólaíochta. Deire ré agus tús ré a bhí ann. Bhí si ar bhain na muice.